Sterkur. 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 Klippingu. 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 Atburður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Skordýr. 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 Eðli. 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 Ljós. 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 Upp. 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 Málið. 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 Fötu. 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 Sterkur. Sterkur. Klippingu. Klippingu. Atburður. Atburður. Í gegnum. Í gegnum. Skordýr. Skordýr. Eðli. Eðli. Ljós. Ljós. Upp. Upp. Málið. Málið. Fötu. Fötu. Heil. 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 Free. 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 Tänka. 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 Sjönöke. Sjönöke. Sjönöke.
Sjónauki. Kalkútt. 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 Dagatal. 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 Flutrega. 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 Vinna. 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 Gult. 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 Húsbóndi. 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 Heil. Heil. Frí. Frí. Tengja. Tengja. Sjónauki. Sjónauki. Kalkútt. Kalkútt. Dagatal. Dagatal. Flugdrega. Flugdrega. Vinna. Vinna. Gult. Gult. Húsbóndi. Húsbóndi. Góður. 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 Munur. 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 Hægur. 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 Klassískur. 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 Kaupsýslumaður. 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 Klárt. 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 Annar. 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 Stað. Stað.
Stað. Stað. Heilsa. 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 Stoltur. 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 Góður. Góður. Munur. Munur. Hægur. Hægur. Klassískur. Klassískur. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Klárt. Klárt. Annar. Annar. Stað. Stað. Heilsa. Heilsa. Stoltur. Stoltur. Borð. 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 Brenna. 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 Era. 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 Banani. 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 Hættulegt. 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 Staður. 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 Klerk. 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 Nap. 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 Umhverfi. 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 Fyrir. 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 Borð. Borð. Brenna. Brenna. Era.
Era. Banani. Banani. Hættulegt. Hættulegt. Staður. Staður. Klerk. Klerk. Nafn. Nafn. Umhverfi. Umhverfi. Fyrir. Fyrir. Skáp. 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 Hvítur. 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 Einfalt. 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 Umönnun. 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 Dreki. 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 Stundum. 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 Muna. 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 Vegspjald. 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 Hava. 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 Síðan. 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 Skáp. Skáp. Hvítur. Hvítur. Einfalt. Einfalt. Umönnun. Umönnun. Dreki. Dreki. Stundum. Stundum. Muna. Muna. Vegspjald. Vegspjald. Hafa. Hafa. Síðan. Síðan.
Kirkja. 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 Skaða. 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 Sjampó. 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 Tannlæknir. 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 Vægt. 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 Þjótt. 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 Röð. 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 Ferðast. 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 Viðskipti. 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 Vísindi. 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 Kirkja. Kirkja. Skaða. Skaða. Sjampó. Sjampó. Tannlæknir. Tannlæknir. Vægt. Vægt. Þjótt. Þjótt. Röð. Röð. Ferðast. Ferðast. Viðskipti. Viðskipti. Vísindi. Vísindi. Einmana. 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 Smellur. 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 Fljóta. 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 Fest. Fest. Fest.
Ferst. Smáralind. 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 Þörf. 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 Öryggi. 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 Vinnur. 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 Allir. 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 Annar. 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 Einmana. Einmana. Smellur. Smellur. Fljóta. Fljóta. Ferst. Ferst. Smáralind. Smáralind. Þörf. Þörf. Öryggi. Öryggi. Vinnur. Vinnur. Allir. Allir. Annar. Annar. Horn. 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 Ástæða. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Koma. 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 Hermaður. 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 Aftur. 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 Sapna. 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 Merki. Merki.
Merki. Merki. Halda. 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 Stór. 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 Horn. Horn. Ástæða. Ástæða. Draga frá. Draga frá. Koma. Koma. Hermaður. Hermaður. Aftur. Aftur. Safna. Safna. Merki. Merki. Halda. Halda. Stór. Stór. Reikistjarna. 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 Fella. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Hlaupandi. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Framan. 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 Miði. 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 Leiðtogi. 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 Undarlegt. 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 Sár. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Fella. Fella. Benda til.
Benda til. Hlaupandi. Hlaupandi. Á meðan. Á meðan. Framan. Framan. Miði. Miði. Leiðtogi. Leiðtogi. Undarlegt. Undarlegt. Sár. Sár. Framundan. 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 Þoku. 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 Skál. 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 Skokka. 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 Skoðunarferðir. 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 Banka. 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 Hækkaði. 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 Póstkort. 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 Plast. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Framundan. Framundan. Þoku. Þoku. Skál. Skál. Skokka. Skokka. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Banka. Banka. Hækkaði. Hækkaði. Póstkort. Póstkort. Plast. Plast. Vegna þess að. Vegna þess að.
Hjálm. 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 Efni. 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 Hávaði. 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 Para. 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 Próf. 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 Vinstri. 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 Hringur. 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 Mjúkt. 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 Ita. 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 Hjálm. Hjálm. Efni. Efni. Hávaði. Hávaði. Bara. Bara. Berg. Berg. Próf. Próf. Vinstri. Vinstri. Hringur. Hringur. Mjúkt. Mjúkt. Íta. Íta. Réttgirningur. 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 Fæða. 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 Ljóð. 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 Pólu. Pólu. Pólu.
Pólu. Vara. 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 Umdæmi. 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 Sjálfboðaliði. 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 Engin. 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 Nótt. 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 Fortíð. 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 Réttgirningur. Réttgirningur. Fæða. Fæða. Ljóð. Ljóð. Pólu. Pólu. Vara. Vara. Umdæmi. Umdæmi. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Engin. Engin. Nótt. Nótt. Fortíð. Fortíð. Fótur. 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 Skýrsla. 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 Vísindamaður. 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 Bardagamaður. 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 Garður. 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 Krakki. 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 Hamborgari. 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 Reykur. Reykur.
Reykur. Reykur. Forritari. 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 Í. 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 Fótur. Fótur. Skýrsla. Skýrsla. Vísindamaður. Vísindamaður. Bardagamaður. Bardagamaður. Garður. Garður. Krakki. Krakki. Hamborgari. Hamborgari. Reykur. Reykur. Forritari. Forritari. Í. Í. Lögfræðingur. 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 Ásamt. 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 Rannsók. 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 Markmið. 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 Stemma. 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 Járnbraut. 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 Ungfrú. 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 Dæmi. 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 Meðan. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Ásamt. Ásamt. Rannsókn.
Rannsók. Markmið. Markmið. Stemma. Stemma. Járnbraut. Járnbraut. Ungfrú. Ungfrú. Dæmi. Dæmi. Meðan. Meðan. Tákn. Tákn. Eyja. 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 Forrit. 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 Bolti. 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 Framtíð. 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 Tígristýr. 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 Vekkur. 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 Gráta. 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 Leita. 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 Ég. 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 Úti. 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 Eyja. Eyja. Forrit. Forrit. Bolti. Bolti. Framtíð. Framtíð. Tígristýr. Tígristýr. Vekkur. Vekkur. Gráta. Gráta. Leita. Leita. Ég. Ég. Úti. Úti.
Ráðgáta. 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 Snjókarl. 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 Leika. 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 Vel. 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 Fættur. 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 Internetið. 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 Levun. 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 Áfall. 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 Hoppa. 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 Vondur. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Snjókarl. Snjókarl. Leika. Leika. Vel. Vel. Fættur. Fættur. Internetið. Internetið. Lifun. Lifun. Áfall. Áfall. Hoppa. Hoppa. Vondur. Vondur. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hratt. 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 Hlýða. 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 Móðir. Móðir. Móðir.
Móðir. Markaður. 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 Rúm. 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 Drykkur. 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 Bókasafn. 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 Umferð. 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 Menga. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Hratt. Hratt. Hlýða. Hlýða. Móðir. Móðir. Markaður. Markaður. Rúm. Rúm. Drykkur. Drykkur. Bókasafn. Bókasafn. Umferð. Umferð. Menga. Menga. Bardagi. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Veður. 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 Drottning. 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 Elda. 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 Rafræn. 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 Hressa. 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 Láta. Láta.
Láta. Láta. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Passa. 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 Bardagi. Bardagi. Flýttu þér. Flýttu þér. Veður. Veður. Drottning. Drottning. Elda. Elda. Rafræn. Rafræn. Hressa. Hressa. Láta. Láta. Finna upp. Finna upp. Passa. Passa. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Verkfræðingur. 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 Gröf. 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 Fullur. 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 Trúa. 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 Fein. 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 Dýrst. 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 Skrifstofa. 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 Rigningarlegt. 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 Eiga. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Gröf.
Gröf. Fullur. Fullur. Trúa. Trúa. Fein. Fein. Dýrst. Dýrst. Skrifstofa. Skrifstofa. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Eiga. Eiga. Hvernig. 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 Ferð. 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 Veltu. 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 Ráðleggja. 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 Skæri. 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 Lexía. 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 Tampina. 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 Kallkyns. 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 Snjór. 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 Sem. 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 Hvernig. Hvernig. Ferð. Ferð. Veltu. Veltu. Ráðleggja. Ráðleggja. Skæri. Skæri. Lexía. Lexía. Tampina. Tampina. Kallkyns. Kallkyns. Snjór. Snjór. Sem. Sem.
Morgun. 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 Uppgötva. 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 Leikari. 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 Sammola. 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 Steikja. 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 Hrísgrjón. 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 Þú. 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 Sap. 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 Náttúran. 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 Við. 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 Morgun. Morgun. Uppgötva. Uppgötva. Leikari. Leikari. Sammála. Sammála. Steikja. Steikja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Þú. Þú. Sap. Sap. Náttúran. Náttúran. Við. Við. Verða. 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 Lif. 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 Ravmaks. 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 Töble. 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 T
Töpple. Nicht. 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 Bjóða. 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 Ótrúlegt. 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 Hunang. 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 Súpa. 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 Hjarta. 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 Verða. Verða. Lif. Lif. Rafmaks. Rafmaks. Töflu. Töflu. Nýtt. Nýtt. Bjóða. Bjóða. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Hunang. Hunang. Súpa. Súpa. Hjarta. Hjarta. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Án. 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 Betla. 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 Myrkur. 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 Póstur. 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 Hundur. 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 Hált. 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 Ökutæki. Ökutæki.
Ökutæki. Ökutæki. Staða. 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 Lág. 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 Í burtu. Í burtu. Án. Án. Betla. Betla. Myrkur. Myrkur. Póstur. Póstur. Hundur. Hundur. Hált. Hált. Ökutæki. Ökutæki. Staða. Staða. Lág. Lág. Venjulega. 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 Miðja. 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 Snjallt. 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 Heyra. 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 Máltíð. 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 Björt. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Jörð. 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 Skýjað. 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 Lillý. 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 Venjulega. Venjulega. Miðja. Miðja. Snjallt.
Snjallt. Heyra. Heyra. Máltíð. Máltíð. Björt. Björt. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Jörð. Jörð. Skýjað. Skýjað. Lillý. Lillý. Vista. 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 Blokk. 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 Prósent. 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 Sjá. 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 Heppin. Heppin. Happen. Happen. Vegabréf. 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 Hugrakkur. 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 Sóun. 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 Grípa. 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 Saman. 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 Vista. Vista. Blokk. Blokk. Prósent. Prósent. Sjá. Sjá. Heppin. Heppin. Vegabréf. Vegabréf. Hugrakkur. Hugrakkur. Sóun. Sóun. Grípa. Grípa. Saman. Saman.
Hlátur. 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 Villtur. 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 Blár. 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 Magaverkur. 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 Erfitt. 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 Dugleir. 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 Eldur. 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 Sögulega. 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 Tré. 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 Hlátur. Hlátur. Villtur. Villtur. Blár. Blár. Magaverkur. Magaverkur. Erfitt. Erfitt. Bí. Bí. Duglegir. Duglegir. Eldur. Eldur. Sögulega. Sögulega. Tré. Tré. Finnst. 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 Minnisblaði. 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 Endurvinna. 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 Aðal. Aðal. Aðal.
Aðal. Teiknimynd. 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 Mistakast. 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 Leikstjóri. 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 Heiðarlegur. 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 Hvísla. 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 Samskipti. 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 Finnst. Finnst. Minnisblaði. Minnisblaði. Endurvinna. Endurvinna. Aðal. Aðal. Teiknimynd. Teiknimynd. Mistakast. Mistakast. Leikstjóri. Leikstjóri. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hvísla. Hvísla. Samskipti. Samskipti. Setja. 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 Fyndið. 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 Fast. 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 Vera. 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 Brut. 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 Launa. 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 Asia. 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 Tapa. Tapa.
Tapa. Tapa. Forseti. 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 Fátækur. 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 Setja. Setja. Fyndið. Fyndið. Fast. Fast. Vera. Vera. Brut. Brut. Launa. Launa. Asia. Asia. Tapa. Tapa. Forseti. Forseti. Fátækur. Fátækur. Kasta. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Senda. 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 Ökumaður. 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 Sína. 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 Ná. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Miða. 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 Trope. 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 Vegur. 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 Kasta. Kasta. Nú þegar. Nú þegar. Senda.
Senda. Ökumaður. Ökumaður. Sýna. Sýna. Ná. Ná. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Miða. Miða. Dropi. Dropi. Vegur. Vegur. Hlaupari. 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 Fjarverandi. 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 Borg. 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 Þjónusta. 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 Uppáhalds. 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 Flýja. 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 Staðreynd. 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 Stuttermabolur. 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 Snovi. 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 Slagau. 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 Hlaupari. Hlaupari. Fjarverandi. Fjarverandi. Borg. Borg. Þjónusta. Þjónusta. Uppáhalds. Uppáhalds. Flýja. Flýja. Staðreynd. Staðreynd. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Snofi. Snofi. Slaka á. Slaka á.
Fara. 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 Kalt. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Velkomin. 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 Leith. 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 Vinsæll. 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 Virkni. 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 Listamaður. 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 Sólríka. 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 Búðareigandi. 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 Fara. Fara. Kalt. Kalt. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Velkomin. Velkomin. Leið. Leið. Vinsæll. Vinsæll. Virkni. Virkni. Listamaður. Listamaður. Sólríka. Sólríka. Búðareigandi. Búðareigandi. Ský. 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 Gleyma. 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 Athuga. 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 Hætt. Hætt. Hætt.
Hætt. Æðislegt. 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 Tungl. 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 Niður. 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 Skilaboð. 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 Hrista. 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 Sápu. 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 Ski. Ski. Gleyma. Gleyma. Athuga. Athuga. Hætt. Hætt. Æðislegt. Æðislegt. Tungl. Tungl. Niður. Niður. Skilaboð. Skilaboð. Hrista. Hrista. Sápu. Sápu. Peninga. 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 Flugvél. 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 Sett. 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 Halló. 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 Veiði. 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 Himinn. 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 Guð. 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 Ríkur. Ríkur.
Ríkur. Ríkur. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Mikilvægt. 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 Peninga. Peninga. Flugvél. Flugvél. Sett. Sett. Halló. Halló. Veiði. Veiði. Himinn. Himinn. Guð. Guð. Ríkur. Ríkur. Hér að framan. Hér að framan. Mikilvægt. Mikilvægt. Gerast. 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 Hlusta. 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 Veikur. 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 Líka. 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 Skoðun. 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 Mála. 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 Takk. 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 Verslun. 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 Bróðir. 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 Byrðast. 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 Gerast. Gerast. Hlusta. Hlusta. Veikur.
Veikur. Líka. Líka. Skoðun. Skoðun. Mála. Mála. Takk. Takk. Verslun. Verslun. Bróðir. Bróðir. Byrðast. Byrðast. Frá. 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 Gott. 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 Upplýsingar. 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 Stærð. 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 Hérna. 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 Ofbeldi. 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 Fáir. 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 Selja. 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 Leyndarmál. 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 Klúbburinn. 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 Frá. Frá. Gott. Gott. Upplýsingar. Upplýsingar. Stærð. Stærð. Hérna. Hérna. Ofbeldi. Ofbeldi. Fáir. Fáir. Selja. Selja. Leyndarmál. Leyndarmál. Klúbburinn. Klúbburinn.
Blæs. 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 Höfuðborg. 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 Engill. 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 Örugt. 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 Hitastig. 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 Virðingu. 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 Hreinsa. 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 Erlendum. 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 Planta. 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 Bekknum. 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 Blæs. Blæs. Höfuðborg. Höfuðborg. Engill. Engill. Örugt. Örugt. Hitastig. Hitastig. Virðingu. Virðingu. Hreinsa. Hreinsa. Erlendum. Erlendum. Planta. Planta. Bekknum. Bekknum. Eigandi. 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 Kort. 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 Hálsi. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld.
Í kvöld. Píanuleikari. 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 Sérstakt. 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 Bygging. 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 Flugmaður. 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 Frægur. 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 Hringrás. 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 Eigandi. Eigandi. Kort. Kort. Hálsi. Hálsi. Í kvöld. Í kvöld. Píanuleikari. Píanuleikari. Sérstakt. Sérstakt. Bygging. Bygging. Flugmaður. Flugmaður. Frægur. Frægur. Hringrás. Hringrás. Til. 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 Borga. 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 Yndislegt. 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 Skíði. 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 Benda. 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 Þurrt. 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 Kjóll. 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 Kona. Kona.
Kona. Kona. Hala. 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 Afsökun. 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 Til. Til. Borga. Borga. Yndislegt. Yndislegt. Skíði. Skíði. Benda. Benda. Þurrt. Þurrt. Kjóll. Kjóll. Kona. Kona. Hala. Hala. Afsökun. Afsökun. Alvöru. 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 Ódýr. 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 Hlið. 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 Spurning. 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 Heilbrigt. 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 Ruta. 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 Gott. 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 Flytja. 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 Heppni. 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 Beint. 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 Alvöru. Alvöru. Ódýr. Ódýr. Hlið.
Hlið. Spurning. Spurning. Heilbrigt. Heilbrigt. Rúta. Rúta. Gott. Gott. Flytja. Flytja. Heppni. Heppni. Beint. Beint. Þrettón. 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 Langt. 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 Byggja. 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 Hestur. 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 Kynna. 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 Þoka. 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 Och. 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 Solskin. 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 Hi. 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 Þrettón. Þrettón. Langt. Langt. Byggja. Byggja. Hestur. Hestur. Dýr. Dýr. Kynna. Kynna. Þoka. Þoka. Og. Og. Sólskin. Sólskin. Hæ. Hæ.
Leikfang. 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 Leiklist. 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 Hitti. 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 Kaka. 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 Sifjaður. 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 Breyting. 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 Ennþá. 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 Herra. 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 Fljótur. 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 Neitt. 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 Leikfang. Leikfang. Leiklist. Leiklist. Hiti. Hiti. Kaka. Kaka. Sifjaður. Sifjaður. Breyting. Breyting. Ennþá. Ennþá. Herra. Herra. Fljótur. Fljótur. Neitt. Neitt.